«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Отстранить. Бушатыу. Отстранить от работы. Эштән бушатыу. Отстранить от работы. Эштән бушатыу. В Башкирии невакцинированных планируют отстранять от работы. Башҡортостанда ҡаҙама ҡаҙамағандарҙы эштән бушатырға йыйыналар. В Башкирии невакцинированных планируют отстранять от работы. Башҡортостанда ҡаҙама ҡаҙамағандарҙы эштән бушатырға йыйыналар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».